Hivi ni gobona aba onchore na bagna amenye kurwa se ward ya Nyakoe yone gotoka se county ya Kisii bagendrete kwe murunganya ko bwatekana no stadium no hivi obwarroka ne comment kana sense meyo kolengana na bonchireria ni gobona batebire buna chiduka nga isato ni go chiagunwa ne binto konyara kuiba maga yo konyara kubuna kuroma bati gorona gosoa se chinyomba osase chinyomba icho bonchire na ko binto igobona abantu batebire buna basirri chimiro chichi besa ko bwatekana no busaga ne no hivi ono bwarroka no kolekana magayine chiduka isato kubunwa ensemo ya Nyakoe niko chinga kiechio ensemo ya banyanyimbo begetsini kya Nyakoe baburi ukone kibuna ngweso kibanda kubwatira na sobi mana bananchi ane mona sego kore patrol se chia butuko unenchire moyo kunyara kore ninse bikore byo bosali na boigo boibi obwarroka ne comment kana uno tokumanye gwano muri kito dipon asanya usiku watakana no kunga kwobogima okuburo gwekigasi ebiganga tiye bintu bigendete gusegeta ebikoro by'obusalia bunobo ibi amunoboke bago ebi bigendete ko ene kigwachi nsemo aho imense ya Kenya gokwana nabamenyo mochi Onyakoe obutuko bugokera rero nigo chiduka chinyinge cy'abakigo sagano nabayibi nenibe nyinge koibwa ono enake bisi no maambisa 12 neduka nebunire najicha aka nyabana ke umaina nebunire nanyora nebunire ono ebintu nanyora so gwenge bi kwetembe nebintu kikadi na kina ngo ni nyinge sana kikadi kina kyerenga kya tatitao ibintu byebosegeta ni kikadi nebintu mbye byaje bikoro kwa fiata na ibikora tamana yonse afiata ebi nako bago teberero botuko bugima bagwaka mondo kawasa ko bujya tamambo yago chi ocha kubune tukayo manyana wetera chi kamera chi CCTV ni gabe bye bakororekana bagweta asekira maigoro maiga yoko butura mabati na gosoa nyomba na gotama nenibeywe oyo kwende ilaye suate ki yole ¿cómo tenía? Ya muy bien. Arustiviado nada chava. Biko ta be te biyaje. Ebirito sana. Oy. Tojina ngo tacha kuchu. Abona ubwaterere emeteri kuchiba. Kaya byakoni. Ine bintu biri bano bire iguraria ako ebintu birachora bikeiga ekiko bali mwarigereria byango beka masakala korana ngaga yabon obwo bwabeire gaiga orendi mboi watakana no kubucha kwebikore binge ebibyo bosale bigenderete ko ene kiwachi ngongo aho abantu bono nigo bamenyerete no bwoba asogokoro bonchureria elibanyare kwendereria asubugima mujigori korana ngaga yabon obwo bwabeire gaiga orendi mboi bono tukuminga kinga kibono ono zeke tokosaba akitokonywe orendi tonyago twara orendi gaiga tonyago endere biashara tokonya ne biashara nigo bano babere bakwemurunganeria ogotabororo orendi boisaine ase chinsemenchio maega yogoteba ngai kitasini kyabanyanyimbo nigo kerange mono nase bikoro bnebyo bigokorekana ibyo utari bono bwacha etobo ibyo botosumbwete gaiga chena ariko sabe serikali yetu anye nabasigari baba bwenda kuchenji ko ruwe konye ba comment bamentu bose urendi wito bolense tokonywe orendi tonyago twara orendi gaiga tonyago endere biashara tokonya ne biashara igobona subingo borendi mboya angine ba gotera rusiku bobe amo inatago eta botukatigwe igako urucha wata muminya komuno ko ibore tu musacha tago eta kia serikali giko ripoti ya igetaseni kiao nambe ya mubwanjete kia Ndizi TV kurua semo chio Nyakoe uyugo toka imeye bunge ya kitutu cha South imeye kaunti ya Kisii yetaria nenkoro kwa Dipon Asanya.